Haino hai khungnwi bike dedak khidak thuthaiwi sak derakha khoroksa bike mothornai. TR078451 number bike mothornai Biplab Dotto baithang nok Bisramganj bwkhak thangmani jorao bwskango phaiwi belai kheno dojak bike thuthairwi rwcharwi kwlangwi thangkha. Thuthajagwi rwcharwi kwlai thangkha, yakung yago belai chut kwlaikha Biplab Dottoni. Nuknairok phaiwi khosa phaikha, bike thuthai rwi kwlangnai kisa phano uansuk liya. Borok wngwi borokni kha nangmung tongmung phunuk liya. Bike number sudu narwgwi marwk liya hwnwi sakha Biplab Dotto. Paithago Bisramganj hospital o sak naijaknai hwnwi sakha. ভাই, কি হয়েছে? হ্যাঁ, আইয়া আটকা ব্রেক ধরছে, আমি তো আইতাছি নরমালি, হ্যাঁ, আইয়া আটকা ব্রেক ধরছে ওই ডাইন দিকে চাইয়া, চাইয়া ব্রেক দিল মাঝখানে, একবারে মাঝখানে। আচ্ছা। তোমার নাম কিতা? আমার নাম দীপঙ্কর দত্ত। কই যাইতে আসলা তুমি? বিশ্রামগঞ্জ। তোমার বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ? ওই বাইকটা কই বিশ্রামগঞ্জ যাইতে লইছিল এদিকে? হ্যাঁ, ওই যাইতে আছে, কই চাকরি করে মনে হয়, হয়তো বাইক গেছে। তোমারে বাড়ি দিয়া ফালাইয়া গেছে গা? থামাইছো না? তো তুমি এখন চিকিৎসা করাইতে না, তোমার তো পাও প্রচণ্ড ব্যথা পাইছো। যাবো, হসপিটাল যাবো। বিশ্রামগঞ্জ থানাতে একটু জানাই দিবা বাইকের কালারটা।